Hai semuanya. Hai. Hari ini, Adsisme 4, kita bahas soal batuk, khususnya batuk kering dan batuk berdahak. Ngerti bedanya itu penting banget biar kita bisa obatinya dengan tepat dan cepat sembuh. Jadi apa sih batuk kering itu? Batuk kering itu sesuai namanya, batuk yang nggak keluar dahak atau lendir. Biasanya ini disebabkan karena iritasi atau radang di tenggorokan dan saluran pernapasan atas. Penyebab umumnya bisa karena infeksi virus kayak flu, alergi, atau kena asap atau polusi. Batuk kering juga bisa muncul kalau kamu punya asma atau asam lambung naik. Nah, kebalikannya, ada batuk berdahak. Batuk berdahak itu batuk yang keluar lendir atau dahak. Batuk ini, cara tubuh kita buat bersihin lendir dari paru-paru dan saluran pernapasan. Penyebabnya macam-macam, bisa karena infeksi kayak bronkitis dan pneumonia, sampai penyakit yang lebih serius kayak penyakit paru obstruktif kronik atau cystic fibrosis. Gimana cara bedain keduanya? Kalau batuk kering, biasanya tenggorokan terasa gatal dan kita pengen batuk terus tapi nggak lega. Kalau batuk berdahak, ada suara grok-grok waktu batuk karena ada lendir yang keluar. Sekarang kita bahas cara ngatasinya. Buat batuk kering, penting banget buat minum yang banyak. Minum air putih, teh herbal, atau kuah kaldu bisa nenangin tenggorokan. Madu juga bagus banget, cukup 1 sendok teh bisa melapisi tenggorokan dan mengurangi iritasi. Obat batuk yang dijual bebas juga bisa bantu, tapi konsultasi dulu sama dokter atau apoteker ya sebelum minum obat apapun. Buat batuk berdahak, kita harus encerin dahaknya. Minum yang banyak juga penting di sini. Minuman hangat, kayak teh atau sup, bisa bantu ngencerin dahak. Hirup uap air panas juga efektif. Caranya hirup uap dari mangkuk berisi air panas. Tapi hati-hati, jangan sampai kena luka bakar ya. Obat pengencer dahak juga bisa bantu supaya dahak lebih gampang dikeluarin. Ingat, kalau batuknya lebih dari beberapa minggu, atau kalau ada gejala berat kayak susah napas, nyeri dada, atau batuk berdarah, segera periksa ke dokter ya. Nah, itu dia penjelasan tentang batuk kering dan batuk berdahak, dan cara ngatasinya. Ngerti bedanya dan cara ngobatin yang tepat bisa bantu banget supaya cepat sembuh. Jaga kesehatan ya. Jangan lupa like, subscribe, dan nyalain lonceng notifikasi untuk tips dan trik kesehatan lainnya. Sampai jumpa lagi.